Seo é Rang Sliogán. Tá muid ar chúrsa E 213 agus tá muid ag déanamh fógra don Choláiste Uisce. Dia dhaoibh, is mise Ciarán. Is mise Lucy. Agus fáilte go dtí Coláiste Uisce. Seán is ainm dom. Uisce. No, fan sec, fan sec, fan sec. Táimid anseo ar chúrsa E i lár an tsamhraidh. Inniu, beimid ag féachaint ar cén saghas áit é agus cad atá na eachtraí atá ar fáil anseo. Tá Coláiste Uisce suite i lár an Ghaeltacht i Contae Mhaigh Eo. Is áit álainn í in aice leis an farraige. Táimid anseo ar an páirc peile le rang na farraige. An bhfuil tú ag baint taitneamh as an cúrsa? Táim ag baint taitneamh as. Anois liom tá rang ag déanamh clár seoltóireacht. Bhí mise á dhéanamh inné is bhain mé an-sult as. Clúdaíonn na ranganna clársheoladh riachtanais gach duine ó dhaoine atá ag tosú ag clársheoladh inniu go daoine atá ag déanamh é le blianta anuas. Dia dhuit. Cad is ainm duit? Fiachra. Cad tá tú ag déanamh Fiachra? Is teagascóir seoltóireacht agus dreapadóireacht mé. Agus cad a cheapann tú faoin chúrsa E? Ceapaim tá sé ag dul an-mhaith suas go seo. An bhfuil caighdeán ard Gaeilge sa chúrsa? Tá caighdeán an-ard Gaeilge ar an chúrsa. Tá sé iontach, b'fhéidir an cúrsa is fearr den samhradh. Is mise Emmet agus is Ardchinnire mé. Is mise Hannah agus is Ardchinnire mé freisin. Tá saol deacair againn ach tá sé an-tairbheach agus baineann muid an-taitneamh as. Bíonn muid ag dul timpeall ag tabhairt aire do na daltaí agus ag déileáil le fadhbanna agus rudaí mar sin. Bíonn sé an-suimiúil dáiríre. Cad is ainm duit? Fionn is ainm dom. Agus céard a dhéanann, cad a bhíonn tú a dhéanamh san uisce? Múinim seoltóireacht anseo. An bhfuil sé go maith? Tá sé go hiontach, yeah. Like, an mbaineann gach duine taitneamh as? Na scoláirí, an ea? Sea, na scoláirí. Tá súil agam go mbaineann, yeah. Dia duit. Cad atá tú ag déanamh ansin? Seoltóireacht. Tá sé go maith? Yeah. Is breá liom Coláiste Uisce. An bhfuil sé ag cur feabhas do chuid Gaeilge? Ah, tá sé ag feabhsú mo chuid Gaeilge. Cad bhí tú ag déanamh ansin? Ah, bhí mé sa ranganna Gaeilge. An raibh sé go maith? Ah, bhí sé go maith ach tá an uisce níos fearr ag snámh. Tá. Laoise Ní Dhúda is ainm dom agus tá mé ag obair mar mhúinteoir Gaeilge ar an gcúrsa áirithe seo, cúrsa ceannaireachta do Ghaeilgeoirí. Bhí ar chuile dhuine agallamh a dhéanamh sular tháinig siad ar an gcúrsa agus chomh maith leis sin, éinne atá ag freastal ar an gcúrsa áirithe seo, tóigeadh le Gaeilge iad nó tá siad tar éis dul tríd córas scolaíochta trí Ghaeilge. Ciallaíonn sé sin go bhfuil an caighdeán Gaeilge an-ard go deo i rang na Sliogáin. Sarah Ní Shíocháin is ainm dom. Mise Emmet. Deas bualadh leat. Cad atá tú ag múineadh anseo? Bhí. Is teagascóir seoltóireachta mé, so bím ag múineadh seoltóireacht ar an uisce an t-am ar fad. Agus an maith leat an caighdeán Gaeilge atá ins an. Yeah, tá sé go hiontach. Bhí mé ag tnúth go mór le teacht anseo agus cinnte tá caighdeán an-ard ag na daltaí ar fad. Oh, Dia dhuit le clann, clann Davoren na Gaillimh, clann Conaire Gaillimh. Yeah, is mise Liam Ó Clinton, tá mé 17 bliana d'aois agus tá mé ó Ros Comáin agus tá mé anseo chun spraoi a dhéanamh. Just second amháin. A chairde, bhfuil sibh ag éisteacht anseo? Dia dhuit! Cad atá tú? An bhfuil tú, an bhfuil an cúrsa E go maith? Yes, tá sé ar fheabhas. An bhfuil tú ag baint taitneamh as? Sea. Cad a bhíonn sibh ag dhéanamh san uisce? Ag bádaíocht. Ok, ceart go leor. An bhfuil feabhas ag teacht ar do chuid Gaeilge? An bhfuil sé go maith, like, an bhfuil do Ghaeilge go maith now nuair atá tú anseo, sea? Yeah, sea. An mbíonn na céilís go maith ag damhsa? Yeah, tá sé ar fheabhas. Ceart go leor. So is éard atá á dhéanamh sa rang seo ná go bhfuil gach duine ag siúl timpeall agus go bhfuil muid ag déanamh staidéar ar gairm bheatha agus go gcaithfidh siad fáil amach cén saghas gairm bheatha atá á dhéanamh ag an duine sin. Bealach fíor-idirghníomhach é go mbeidh deis acu bualadh agus bheith ag siúl timpeall agus ag foghlaim ag an am céanna, so cabhraíonn sé sin go mór chun spéis na ndaltaí a fháil san ábhar. An dara am. In da. An bhfuil sibh réidh? An bobble le. Cé sin? Tá mé chun botún. Bhuel, tá deireadh tagtha ar an turas beag timpeall an choláiste. Tá súil agam gur bhain tú taitneamh as.